Hello, ripengrang, rimchaksoa ia angni YouTube channel-ona. Anga ong·a WMS TV channel-ni anga Honal ong·a. Da·alba anga ga·sugipa reaction video-ko anga ra·bataia. Bilongin gite nambea lyrics-rangde. Uan gite ong·a Na·a tariahama, bilongin nambea mosani git. Mosani git ga·sugipako da·alde anga na·simangna apsan, na·simang baksa nina ine anga reaction-ko anga ra·baaha. Dima an·ching da·o joljol petpet dangji an·ching knangna gitko. Ian bilongin nambea Christmas song. Ian mosani tarigipa ong·a. Music-rangde tip-top, bilongin namaha music-rangde, arrangement-rangde. Gitkon man·ja ade. Bilongin music arrangement-rangba nama, git sound quality-rangba bilongin tip-top. Aro mosani gitko knaona ade ka·tongona, ka·suang, ka·suang daka. Ka·tongni marangrangan rang·san krang dake mingna ia mosani gitnade rang·san talangaigen ka·tongni marangba. An·ching knangkuna mo gitni mosani gitkoba. Bilongin nambea mosa nang·ni git. An·tangde ade namnikpejok ia gitko. Ade pringoba an·tangba ia nang·ni mosani gitko ade pangnan knaenga. Bilongin namnikaha ia gitko. Namnikgenchimode like ka·na gualnate, like. Aro video-ko mandake nika na·simang comment ka·na gualpanade. Na·simang ia gitko knana sikgenchimode original video-ko na·simangna anga description-o na·simangna anga on·atenga ia original-ni video-ni link-ko. Degimna na·simang re·ange check ka·e nina gita man·gen ia original video-ko. Degimna na·simang ia Saliram Balmaduri channel-ko na·simang nion, na·simang like ka·na, share ka·na, subscribe ka·na gualnabe. Aro mikkangchi bini gital gital video upload ka·ako na·simang niksona gita madakode man·gen, na·simang subscribe ka·emingna kantirong dakgipako sikdepe all dake donatrimbo, bini gital gital gitrangko matchuna gita. An·ching joljol knangkuna gitko. Music-rangba sound quality-rang bilongen nambeaha, git-ni sound-rangba bilong tip-top. Gite ianon bon·aiaha, knana gitik dake mingna bon·aiaha, degimna na·simang namnikgenchim ong·ode ia video, original video-ni channel-ni link-ko anga na·simangna description-o on·atgen. Ian ong·a channel-de Saliram Balmanduri channel ong·a. Na·simang bini channel-koba like ka·e, share ka·e, na·simang dakchake donangpabo, maidakode biaba da·osa gital running ka·enga, biaba bilongen neng·nikaniko man·enga channel-na, degimina na·simang bini channel-koba na·simang nian baksana dakchake ba support ka·e na·simang donangpabo, iakosan na·simangna anga aganatna gita namnika. Degimna mingsa aro na·simang ia angni video-koba niengon na·simang like ka·na, share ka·na gualpanabe. Aro subscribe ka·emingna donatbo, degimna na·simangna gital gital video-ko aro mikkangchi aro namnama video-rangko na·simangna reaction ra·bataigen. Degimna da·alni video-de iasan, na·simang sakantikon mitela.